كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مئة عام олуш долу нахьву жайнан тӀе 16-гӀа дарс ду вай хӀинца. أفعال الشك واليقين. Шек хиларний, билггал хиларний долу хандешнаш. النوع الثالث عشر من 13 نوعا. 13 декъах 13-гӀа долу дакъа. أفعال الشك, билггал хиларний, واليقين, шек хиларний, واليقين, билггал хиларний долу хандешнаш ду. وتسمى, царах олу, церан цӀе йоккху, أفعال القلوب, дег фиӀланаш олий. وهي سبعة أفعال, уьш ворхӀ хандош ду. علمت ду, суна хиар, ووجدت ду, суна карийра, ورأيت ду, суна гира. وهذه الثلاثة, хӀара кхоъ, لليقين, билггал хиларна ду боху. علمت، وجدت، رأيت, суна хиар, суна карийра, суна гира бохуш долу и кхоъ, и хӀума билггал долу хӀумаш ду уьш. ТӀаккха وظننت, суна моьттинера, وحسبت, суна тарделлера, وخلت, суна хийтира. وهذه الثلاثة, хӀара кхоъ, للشك, шек хиларна ду боху. Моттар, тардалар, хетар, уьш шек хиларна хӀумаш ду уьш. وزعمت ду, ас къийсира. وهو متوسط, иза юкъанекъара ду, بين الستة, оцу ялхан. Шеконна а доцуш, билггал хиларна а доцуш, оцу ялхан юкъара ду боху, زعمت бохуш дерг. وهذه السبعة, хӀара ворхӀ хандош, كل منها, царах хӀора, متعد, шайн болх дехьа болуш ду, إلى المفعولين, шина мафӀуланга. والثاني منهما, оцу шина мафӀулах шолгӀа долу мафӀул, عبارة, дуьйцуш хуьлу, عن الأول, дуьххьарлерчу мафӀулах лаьцна. ويكون, оцу шолгӀа мафӀулан чохь хуьлу, ويكون فيه, оцу шолгӀа мафӀулан чохь хуьлу, ضمير, дамир хуьлу оцу чохь, عائدة, ша йоьрзуш, إلى المفعول الأول, дуьххьарлерчу мафӀуланга. نحو حسبت زيدا, суна тарделлера, زيدا, Зайд, قائما, гӀаьттина хилар, аьлча вай. И حسبت бохуш дерг тӀедалале хьалха زيد قائم мубтада хабар ма хилий иза. ТӀаккха زيد, Зайд, قائم, гӀаьттина ву аьлча, и قائما бохуш дерг оцу Зайдах лаьцна дуьйцуш ду. Зайди хабар ду иза. حسبت زيدا قائما аьлча, суна тарделлера Зайд гӀаьттина хилар вай аьлча, قائما бохуш ерриг шолгӀа мафӀул ду, زيدا дуьххьарлера мафӀул ду. И قائما бохуш долу шолгӀа мафӀул, и زيدا бохуш долчу дуьххьарлерчу мафӀулах лаьцна дуьйцуш ду кхузахь. И боху цо. Юха, ويكون فيه ضمير عائدة إلى المفعول الأول. Оцу шолгӀа мафӀул чохь дуьххьарлерчу мафӀуланга йоьрзуш дамир хуьлу боху. Масалан, حسبت زيدا قائما аьлча. زيدا قائما. قائما гӀаьттина хилар Зайд суна тарделира аьлча. قائما шолгӀа мафӀул ду, оцу чохь дамир ю боху дуьххьарлерчу Зайд бохуш долчу мафӀуланга йоьрзуш. قائما гӀаьттина ву, من, мила ву гӀаьттина, هو, Зайд ву-кх. И боху цо. وخلت زيدا مقيما, суна хийтира Зайд цӀахь волуш санна, وظننت زيدا عالما, суна моьттинера Зайд хууш ву. وعلمت زيدا فاضلا, суна хиара Зайд сийлахь вуйла. ورأيت, суна гира, زيدا, Зайд, راكبا, тӀехиъна. ووجدت زيدا, суна Зайд карийра, عاقلا, хьекъале волуш. وزعمت زيدا, ас къийсара, Зайд كريما комаьрша хилар. فالسماعية шайн Ӏамал хезнарш 91 عاملا, 91 Ӏамил ю. СамаӀи Ӏамилш дӀайоьдий вай. السماعية бохучух лууш дерг хӀун ду, масалан, وجد, я علم, я رأى, вай хьалаьцча, وجد, масалан, цо шина мафӀулана насб до боху. И ю цуьнан Ӏамал. Иза хандош, масалан, ضرب вай хьаэцча, ضرب бохучо дой шина мафӀулан насб аьлча, дан ма ца до. وجد бохучо до. И цо деш хилар билггал хьахезна ду вайна. Цуьнан Ӏамал билггал яьлла ю вайна. Кхинаг шена тӀе тардан йиш йоцуш, шайн Ӏамал билггал хьахезна йолчарах олу السماعية. ХӀокху тӀехь тоьар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.